There's one correction needed. He said my name is Park Chang-won. No, the last one is Q. Park Chang-gyu. That's okay. Well, anyhow. 여러분들 이렇게 참 먼 데서 오신 우리 한국 예술인 또 이 준비를 해주신 여러 준비위원 여러분, 또 특히 이 대회를 맡아서 주관해 주신 우리 대회장님 닥터 김, 또 위원장님 우리 김, 또 우리 실장님 총 지휘를 해주신 우리 박기한 실장님, 또 연훈 대표님, 이하 발런티어, 또 우리 다루 이사회 이사님들이 없으면은 정말 이 행사를 못했을 겁니다. 우리는 사실은 우리가 해오던 경연 대회를 갖다가 중심으로 아직까지 해왔어요. 근데 올해는 조금 더 풍성하게, 더 널리, 더 재밌게 프로그램을 한번 짜보자. 그래서 축제를 연 겁니다. 그래서 올해는 이게 시작입니다. 시작이 반이라니까 50%는 성공이 된 걸로 알고 있습니다. 내년에도 또 하고 후년에는 더욱 발전하고 나중에는 자리가 없어서 매표를 하게 될지 모르겠습니다. 제 축사는 여기 다 써 있습니다. 여러분 책자 가지고 계시죠? 예로부터 늙은이 잔소리하고 여자들 그 미니 스커트는 짧으면 짧을수록 좋다고 그랬습니다. 저도 드릴 말씀 많고 할 말씀 많지만은 이만 줄이겠습니다. 감사합니다. 네, 박창규 이사장님의 개회사였습니다. 자, 이번에는요, 미주예술원 다루의 김동수 대회장님의 대회사가 있겠습니다. We'll have a speech by Kim Dong-taru, Kim Dong-soo. 안녕하세요. Hi everyone, welcome to this special Korean cultural feast. 2 weeks ago, there was World Korean Business Convention not far from here, Anaheim. We had like 4 days of feast. 2 weeks later, we have another wonderful Korean feast here, City of Fullerton. Thank you, Freddie Jung, to invite us and hosting. I see a lot of high dignitaries here and many visitors here. This is remarkable that from the land of morning calm to the feast of Queen, and many people wear the beautiful Korean costume. Let this feast begin and enjoy. This year is 70 years of ROK and USA alliance. As WKBC slogan, the US and Korea, we go together stronger, and I hope the cultural bond between Korea and United States is going strong together too. Have God bless America and God bless Korea, and we go strong together, and our friendship will go forever. Thank you very much. Enjoy this feast. 네. 아니, 이번 행사를 정말 어렵게 많이 오랫동안 준비를 하셨더라고요. 이번을 시작으로 해서 우리 한류를 알릴 수 있는 계기가 더 커졌으면 하는 바람을 가져봅니다. 자, 그러면은요, 이제 무대 시작하기 앞서서 우리 이제 한국과 미국의 이 애국가가 있을 텐데요. 테너 장상글 씨가 애국가를 불러주시겠습니다. Before we start off, we'll start with the national anthem performance by tenor Jang Sang-keun. 큰 박수로 맞아주시기 바랍니다. Please give a big round of applause. Thank you.
sing national anthem first, and then Korean national anthem. Yeah, next. 그냥 처음 곡은 아카펠라로 하도록 하겠습니다. 무반주로. Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose were stripes and bright stars through the perilous fight. Oh, the rampart we watched were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave? Oh, the land of the free and the home of the brave. 네. 자, 이번에는요, 이번 행사를 축하하기 위해서 발걸음을 해주셔서 이 자리를 빛내주고 계시는 분들이 있습니다. 가장 먼저, 미셸 스틸박 연방하원님의 축사를 듣도록 하겠습니다. We have so many special guests here today to brighten the stage. We have Michelle Still Park, Congressman. 네. 자, 미셸 스틸박 연방하원님 보좌관님께서 오늘 대독해 주시겠습니다. 이 자리에 모시겠습니다. 네, 아까 우리 박창규 이사장님 말씀에 따라 저도 짧게 하겠습니다. 일단 제1회 어흥축제를 개최하시게 되신 것을 진심으로 축하드리고요. 오늘 한국의 전통과 한국의 멋과 맛을 많이 만끽하시는 하루가 되시길 바라겠습니다. 그리고 미셸 위원님께서 보내주신 감사장을 우리 박창규 이사장님하고 리킴 축제위원장님 앞으로 모셔서 전달하도록 하겠습니다. 네.
지금 미셸 스틸박 연방하원님 보좌관님께서 지금 박창규 이사장님과 리킴 준비위원장님께 감사장을 전달했습니다. 자, 다음에는요, 영킴 연방하원님 모시고 축사를 듣도록 하겠습니다. 보좌관님께서 대신 대독하시겠습니다. We'll have a speech by Congressman Young Kim. 네, 안녕하세요. 영킴 연방하원의 원칙에서 김하을 보좌관입니다. Good evening, everyone. My name is Abigail Factman here on behalf of Congresswoman Young Kim, and it's our privilege to be here today for the annual Roar Festival celebrating Korean traditional music and arts. And we just want to thank Daru Performing Arts and Culture and for leadership and the organizing committee for putting together this event. It's truly valuable what you guys do for bringing the rich beauty and history of Korean culture to our communities here in Southern California and Orange County. So thank you once again, and we would like to recognize Daru Performing Arts Culture and Koryo Lifestyle. So please come forward to be recognized. 지금 영킴 연방하원 보좌관님께서 감사장 수여장이 있겠는데요. 이번 행사를 준비하는 데 많은 도움을 주신 리킴 축제준비위원장님께 감사장을 전달하도록 하겠습니다. 네, 다음은요. 오렌지 카운티 4지구 더블채피 슈퍼바이저님께서 축사와 함께 역시 감사장 수여식이 있겠습니다. 이 감사장은요. 미주예술원 다루의 김동수 대회장님께서 받으시도록 하겠습니다. Up next, we'll have OC 4th District Supervisor Doug Chaffee's speech and the certificate ceremony. Thank you so much for inviting me here to this marvelous festival. I'm Doug Chaffee, your 4th District Supervisor, and twice in the past I had the privilege of serving as Mayor of the City of Fullerton, and twice in the past I had the special privilege and pleasure of visiting Korea, once during the International Rotary Convention, and then more recently in the sister city relationship Fullerton has with Yongin. We're treated royally, we learned a lot about Korean culture, and among other things, we sampled Korean food, including something called kimchi. So I was told to eat lots of kimchi, it makes you strong. And so that is what Korean culture is, very strong, very beautiful, and I'm pleased to be here. So if I may, I'd like to present a certificate from the County of Orange to one of the organizers here. 네, 이번 행사를 빛내기 위해서 정말 많은 분들이 이 자리에 함께 해주셨는데요. 다음은 프레드 존 플러튼 시장님의 축사가 있겠습니다. 앞으로 나와주시기 바랍니다. Up next, we have a speech from Fred Jung, Fullerton City Mayor. 여러분, 더운 날씨에 와가지고 대단히 고맙습니다. 빨리 축하할 사람도 많이 있고 고맙다고 고마운 말씀 많이 해야 되는데 쉽게를 우리가 풀러튼 시에서 시원들 2명 왔는데요. 내가 잠깐 인사를 해가지고 박수를 주세요. 아마드 사라, 풀러튼에서 시원. 그 다음에서 쉐이나 찰스, 풀러튼에서 시원. 제일 큰 박수를 친구 부에나 파크에서 시원 조이스 아내가 이렇게 제일 큰 박수를
It's the with the sun up the way it is. I'm sure everybody's not comfortable, so I'll make this very brief. To have a better understanding of who we are as human beings, we have to be able to see the commonality and humanity in one another. And nothing says that faster and more potently than understanding our cultures. That we have so much more in common than we do apart. Recognizing that Korea, from colonialism to civil war to military dictatorship, risen up to be a remarkable democratic partner to the United States. Indeed, the American experiment of democracy that still continues in Korea as well. In some ways, they may be even ahead of us. So I encourage you to please participate, enjoy this festival, and thank you very much for coming to the city of Fullerton. 네, 프라드점 플러튼 시장님의 축사가 있었습니다. 다음은요, 조봉남 오렌지 카운티 한인 회장님의 축사가 있겠습니다. Up next, we'll have a speech from the president of the Korean American Federation of Orange County. Good afternoon, everybody. My name is James Cho. I'm president of Korean American Federation of Orange County. 안녕하십니까, 여러분. 반갑습니다. 오렌지 카운티 한인회장 조봉남입니다. 오늘 어흥 문화예술축제가 우리 오렌지 카운티 지역에서 열리게 되어 30만 한인들을 대표해서 먼저 감사의 인사를 드리고 싶습니다. 문화의 다양성과 형평성을 지지하는 한 사람으로서 큰 기대가 됩니다. 어흥문화예술축제는 단순한 행사 이상이며 우리 지역사회를 활력 넘치게 하고 독특하게 만드는 예술과 문화를 축하하는 의미를 갖습니다. 이 축제는 다양한 배경에서 온 개인들이 그들의 문화유산과 예술 표현 및 각 문화의 아름다움을 나누는 플랫폼이 될 것입니다. 어흥축제의 부재인 화합과 존중의 의미를 다시금 되새기는 예술축제가 될 것입니다. 오늘 행사를 통하여 타 인종과 함께 우리 문화를 접하고 이해를 도우며 문화 교류를 통해 서로 화합과 존중하는 환경을 만들어 나갈 것을 확신하는 바입니다. 어흥축제 주최단체인 미주예술원 다루와 축제 조직위원회가 이런 중요한 행사를 헌신적으로 준비한 것을 보여주셔서 대단히 감사합니다. 우리 지역사회의 구성원들을 한뜻으로 모으고 문화예술로 더욱 풍성하게 만드는 행사를 준비한 여러분 모두께 진심으로 감사의 박수를 드리고 싶습니다. 다양한 문화 체험을 하고 특히 한국 특유의 공연을 감상하면서 자연스럽게 우리 문화가 미 주류 사회에 스며드는 기회의 장이 될 것입니다. 이번 행사에 참여하는 모든 이들에게 많은 영광과 기쁨의 온천으로 꼭 남을 것을 믿어 의심치 않습니다. 이번 행사가 성공적으로 기억에 남는 축제가 되기 위해 최선을 다해 주시고 어흥축제에 참여하신 임원진과 준비위원들께 다시 한번 힘찬 격려의 박수를 드리고 싶습니다. 어흥문화축제에 대한 존중과 감사의 마음을 가지고 크게 성공하기를 바라며 이것으로 인사를 가름하겠습니다. 감사합니다, 여러분. 네, 조봉남 오렌지 카운티 한인 회장님의 축사였습니다. 다음에는요, 김영환 총영사님의 축사가 있겠는데요. 정현지 영사님께서 대독해 주시겠습니다. 자리로 모시겠습니다. Up next, we'll have Kim Young-wan, LA Consulate General. 네, 안녕하세요. LA 총영사관의 정현지 영사입니다. 김영환 총영사 축사 대독하도록 하겠습니다. 한미동맹 70주년 및 미주 한인이민 120주년을 기념하는 특별한 해에 어흥 한국문화축제가 개막되는 것을 진심으로 축하드립니다.
우리가 일상에서 체감할 수 있듯이 이제 한국 문화는 미국 사회 내에 널리 확산되어 K-컬처라는 고유의 브랜드로 자리매김하였으며 이곳 남가주에서도 K-팝, K-푸드, K-드라마 등 한국 문화에 대한 미국 현지인들의 관심이 어느 때보다 고조되어 있습니다. 이러한 시기에 한국 문화, 음악, 예술, 음식 등 한국의 다양한 맛과 멋을 즐길 수 있는 어흥 한국문화축제가 플러튼에서 개최되는 것을 매우 기쁘게 생각합니다. 행사에 참석하신 많은 분들께서 우수하고 아름다운 한국의 전통 예술과 문화를 체험하고 가시길 바랍니다. 어흥 한국문화축제 준비를 위해 수고해주신 미주예술원 다루 관계자분들, 행사 참가자 및 봉사자분들의 노고에 감사드리며 금번 어흥문화축제에 참석하신 모든 분들의 간해에 평안과 행복이 가득하시길 바랍니다. 주 로스앤젤레스 대한민국 총영사관 총영사 김영환 감사합니다. 네, 김영환 총영사님의 축사를 대독해 주셨습니다. 자, 이번에는 마지막 축사입니다. 네, 조이산 부에나팍 시의원님의 축사 듣도록 하겠습니다. We have a last speech by Joyce An, City of Buena Park Council member. I'll make it real short. Thank you, Mayor Fred Jung, all the City Council members who made it possible for this Ahung festival to be in the city of Fullerton. My next door neighbor, I'm from Buena Park. And 여러분, 어흥이 뭔지, 미국말로 뭔지 아시죠? 영어로. Roar, right? So, everyone, 여러분, 그 대회 참가자들, 그리고 주최하신 분들 너무너무 수고 많으셨던 걸 잘 알고요. 여러분들, 이분들을 위해서 아주 격려하는 마음으로 한번 어흥 할까요? It's basically 어흥 festival, which is Roar Festival, and that's a symbolic sign or sound from Korean tiger, traditional. So can we, everybody, all pitch in, put your hands up? Okay, we're gonna go 어흥 and roar, okay? Everyone, 어흥. And we're gonna go roar, roar. Thank you, everyone. 네, 감사합니다. Thank you very much. 제목 너무 잘 지었죠. 어흥 축제입니다. 네, 이런 축제를 시작하기에 앞서서 여러 가지 의식이 있잖아요. 그 마지막 의식입니다. 자, 리본 커팅과 포토 세션이 이어질 텐데요. 앞으로 나오셔서 리본 커팅 그리고 하시고 사진 찍어주시면 감사하겠습니다. We'll finish up with the ribbon cutting ceremony and the photo session. 네, 다루 이사장님, 대회장님, 축제위원장님, 가우세피 슈퍼바이저님, 플러튼 시장님 모두 나오셔서 네, 리본 커팅 하시고요. 사진, 기념사진 촬영하도록 하겠습니다. 이쪽으로 나가셔야 돼요. 저 카메라 가리시면 안 돼요. 저 앞에 중간에. 네, 자 리본 커팅 모두 준비가 되셨나요? 네. 네, 준비해 주시고요. 가위 드시고요. 자, 장갑도 모두 잘 끼시고 가위 잘 드시고. 자, 사진 찍을 준비도 다 되셨나요? 자, 그러면은 이제 잘라보도록 할게요. 하나, 둘, 셋 하면 잘라주세요. 자, 하나, 둘, 셋! 네, 축하합니다.
officially begun.